ang tama na pagkabunga, O Diyos, hallelujah. Salamat, Lord, igikan kay Ting-Ting, hantod, O God, Lord, kay Kuya King G-Boy, O Diyos, ikaw ang namuhat, Father God, in the name of Jesus, thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panalangin, sa financial, sa pag-support, sa tanang panginanglanon. Thank you, O Diyos, of today, O God, ang mga takna, O God, among ipasilinggan, O God, ang imong pagka-Diyos, among kinabuhi, O God. Lord God, continue to bless us, Father. Continue, Lord, sa pagbukbo, O God, Lord, ang mga panalangin, pabor, O God, Lord, sa tanan aspeto, O God, mga alagad, kanimo, O God, to win more souls, O God, Lord, to us, Father God. Na, Lord, isang dili kami magstorya, Father God, but, Lord, imong nakita, O God, sa katauhan, ang imong pagkamaayo sa among kinabuhi, O Diyos. We are, O God, Lord, your movers, O God. We are your instrument, O God, Lord. We are your mouthpiece. We are your hands. We are your mga tiil, O Diyos, na handa, O God, Lord, mo servisyo sa imong pabuhat, O God, Lord, kanamo. Continue, Lord, to bless, O God, sa tanan mong pagbuhaton for the next level, O God, Lord. Ikaw mag-equip kanamo, O God. Salamat, Lord, inyong panalangin na mo ang naangkon, Father God. More panalangin, O God, Lord, ini nga lamisa, ipapagtatagpo sa tanang panginanglanon, O Diyos. Kanimo lamang ang tanang pagkaman, wala diri, O God, ang may suon, O Diyos, si Kuya, si Journey, O Diyos, Rajni, O God, Naumini, Father God, ang isang atla kanimo, ang ilang kinabuhi, O God, Lord, mamuhat din sa kanunay, in the name of Jesus, ang kaalam, pabor, protection, kalipay, kadaugan, kadagaya sa kinabuhi, ikahatag sa kanila, O God. Lord God, ang tanang ministry na among ginapamuhat, O God, masimbahan, may evangelist, Father God, hallelujah, madalan, masakyanan, O God, sa eskwelahan, O God, Lord, in the name of Jesus, muli, dila kanimo ang tanan, Father God. Lord, more revelation, O God, more anointing, O God, Lord, sa Father. Lord, among pangayo, ang dugang pa ng mga panalangin, O God, na among kinahanglan, O Diyos, sa matag-adlaw, O God, Lord. Thank you, Lord. Kanitanan, kanimo lamang, in the name of Jesus, our Lord and Savior, at tanan ningon. Amen.